Ülkenim men ауылдың жасы мында. Ülkenim men ауылдың жасы мында. Қиқу салып отырайық. Ай бәрекет. Ай сау бол деп отырмасаңдар мен торымыз боп қалам. Оу, төрт қаралар бар ма? А! Оу! Төрт қараларда жігіттер жоқ қой деймін. А, ойба. Оның өзі кішкене женский дауысқа келеді екен. Ағалар қайда? Айда! Дегенден көрші. Рахмет бірақ, қойғаныңызға рахмет. Енеңізге, тәжігіл анаңызға бір сәлем. Ал той иесі қошемет құрмет қайда? Тәжігіл апаңыз қайда? Өзіңнен өзге. Қошемет, қошемет. Менің. Ой, жездем молодец. Жездем пойыздың үстінде келетін адам сияқты, рахмет. Қол сауып қошемет қойыңыздар жездем. Пойызбен келген ба? Мен бетін ашқан келін я ұл табады, я қыз табады. Қошемет құрмет қайда? Міне. Келін болсаң инабатты, үлкендерді сыйлағатты. Осы екі жеңгесіне, міне рахмет. О, екі жеңгесінің еңбегі бар ғой, міне келіңіздер. О, міне ұялмайды, жүйреніп қалған Алла. Ау, аз ғой дейді. Ал, осы екі жеңгеңізге бір сәлем болсын. Қошемет шапалақ қайда? О, рахмет, міне. Енді сіздер де салыңыздар. Жоқ, ақшаны салыңыздар деп бар ма? Ой, ой, қошы. Ана кісі күліп жүреді екен, енді бірден айтсам, мына кісі ішімнен ұрайын деп тұрау. Кішкене күліп жүресіз ба? 8-ші марттан басқа күні гүл сыйлауға. Сөз бер. Айта берсең. Иә. Төр күнде айына бір рет апарып тұруға. Сөз бер. Ой, рахмет. Жұмыстан кешігіп атса, телефонына звондап қалқалдамауға. Қалқалдамаймын. Өскенге қарағанда жібек кішкене пысықтау екен. Төркініңізге айына бір рет емес, жылына бір рет апарса да, апармаса да ренжімеуге. Сөз берем. Өскеннің технично жаны кіріп отыр. Ес, давай, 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 давай. Алла қаласа, өскен миллионер болып кетіп жатса, төрт әйелге рұқсат беруге. Енеңізбен бет жылысып ұрыспауға. Сөз берем. Ұрысып жатса қалыспауға. Әзіле ойала өсірген жемісі. Ендігі екеуіңіз бір үйденсіздер ма? Аха, ендігі білетін болсаңыздар да білмеген дейбіп отырыңыздар. Қазақстанда алма қайда өседі? Сол яблок ағашында. Яблок ағашында, міне не деген молодец. Алма ағашында деп айтса болмай ма? Рахмет. Не деген молодец, алма ағашында деп айтпай, қайнап кезі бар екен, яблоко ағаш. Ой, молодец, шабала құрғай ғана келдің. Атыңыз кім? Сантуғаш. Дұрыс мәңіз. Құданарға мүмкін сыйлық береміз, құданарға мүмкін сыйлық береміз, өзіңіз кішкене сыйлық береміз. Құдайға түсіндіңіз ба? Түсіндім. Не айттым? Біраз зат айттым. Біраз зат айттым. Рахмет. Құданы қай жерден көрдім десе, мистер профильге ұқсайды екен. Сөздің көркі мақал. Әйелдің көркі тоқал. Өй! Ердің көркі тоқал. Отырмаймыз, отырмаймыз. Отырамыз деймін, сол кезде отырасыңдар. Отырамыз деп айтам, сол кезде отырасыңдар. Аха, отырамыз деп айтам, сол кезде отырасыңдар. Отырамыз деп айтам, сол кезде отырамыз деп айтам, отырам. Мә, енді түсіндің ба? Шапалақ ұрайық. Аха, рахмет. Арттарын жинап кеттім. Ой, вай, мынаны қара. Арттарын жинап кеттіңдер, арттарын жина. Жеңгеміз молодец екен. Жеңгеміз жақсы баптайды екен, көрдің ба? Жібек жақсы баптаған соншалық, міне, көрдің ба міне? Респект жезде, шапала ұрайық. Ата, сізде дальний тартпай ма, или қалай? Шақырсаңыз шапамды. Мына кісіні кім деп айтасыз? Балаларымның әкесі. Ойбай, балалардың әкесі. Тамаша. Ана кісі шок болып тұр ғой, бірінші рет естіп тұр ғой. Кім? Реке. Реке. Сіз не дейсіз, Реке? Сайрашым. Сайрош? Ал сіздер не дейсіздер? Жан. Жан? Сіз не дейсіз, жаны? Айнұр деймін. Ау? Айнұр деймін. Айнұр? Маған бәрібір десеңші. Маған бәрібір. Кенже деймін. Ойбай, кенже?
Töbü tüyüp kenji деп айтқан бір түрлі. Бұл кісіні үйімсіз сұлтаны деймін. Ой! А сіздерге 18. Ал 18. 18. Аха. Аха, сіз не қинап жүрсіз ба, наксын, не абни довольный. Сұлтандар осылай теріс қарай беріңіздер, осы ойынның авторы мен бері қарап тұрыңыздар. Үйдегі жұбайларыңыздың дауыстарын естісеңіздер, бұрыласыздар ата. Аха. Жаным. О! Молодец. Жаным. Ма, шапалақ ұрай. Жаным. Ой, бұл айта берсең де қуып қалады екен ғой еркектер. Жаным. Өй де шапалақ ұрай. Аха. Жаным. Ой. О, шапалақ ұрай. Міні махаббат. Міні махаббат. Рахмет. Апа, өже дата бол сізге қарайтын кезде күлетіндей қып қойғансыз ба, апа? Ары қарай кеттік ал. Өз сіздігі вообще ерекше екен сіздердің махаббаттарыңызшы. Мәлі. Рахмет. Атамыздың дауысы трактордың гарокпасы дегізді ғой. А, дейім, өздерің бір парольдер барсың, деші. Көрсетіңіз қайт қуанып тұрсыз. Ой, мен құдама, ой, бұл кеше ана, деде, көктөбеде өрттің ішінде, ой, өрттің ішінде ақпалдым деген сияқты айтып атсыз ғой сіз. Көмектесіңдер деген сияқты шы. Ой, мен құдама. О, жақсы. Көмектесіңдер деген. Жо, қуан. Хей! Ой! Арай, құда болды. Құда болды. Құда болды. Мәне. О, айналайын қызыма, күйеу болан қайдан тапқансың? Беті жалпақ, бұты талтақ деп. Сөйтсе қыз айтып отыр дейді. Ой, мама, сыбырламай айта беріңіз. Оның құлағы да естімейді деп. Ал сіздің күйеу балаңыз түр десе түрі бар, бой десе бойы бар. Бүгінгі біздің красавчик пен красавицаға шапалақ ұрайықшы. Дорогинада локи дейсіз ғой. Ал апа. Қолыңыз, қолыңыз. О, шапалақ қайда, мені, мені қуанған адам. Құдағы үй ғой бұл кісі. Ой, ана прическан құртты ғой мынау қайта-қайта деп. Іліп қана қойсайшы. Аға, мынау сізге сыйлық. Сыйлықтан үміті барлар қысқа сөйлеңіздер. БЖ деп па? БЖ дейді? ББ деп па? Ол не ол ББ деген? Бақты бол деген. Ааа, мә! Йо, не деген тапқыр наксы? Әрине, апрель дедік, май дедік. Декабр дедік, ақыры үйлендірдік, өзің таңдадың ғой. Бақытты болыңдар! Мәне. Т-қ-қ. Сіз... Мынау тілек айтқаныңыз ба, или боқтағаныңыз ба? Бұл приз студио. Бір, екі, үш. Ұл болады екен, шапала ұрып қой. Ұл жұғысты болсын сендерге де. Аха. Ой-ой-ой. Сен ана жаққа барып жемейсің ба? Дым көрмеген адам құсылма. 8. Сізден 7 ұстамай қалады ғой, деме? 9. Ой, ой, жандығыз. 9 үшке бөлінеді ғой. 1. 2. Мен ақыл. 3. Ой, жандығыз. 1. 2. Мен ақыл. 3. Ой, жандығыз, рахмет. 4. 5. Мен ақылдым. Мен ақылдым ғой, деме? Мен ақылдым. 4. 6. Рахмет. Бүгін кештің жеңімпазы Жазира қыздарыңыз. Қошамет. Төрт қырлардың ақылды қызы Жазира. Ұл жолдас, манекен ғой, костюмшалар кигізіп қой. Опа! Әй, өйткені бір әйел кісі пакетке салып жатса, қалған әйел кісілер шыдап отырамайды деген. Ту, ана қатын бәрін салып қоятын болды ғой деген сияқтышы. Сонтан асықпаңыздар, дұрыс қазақта той сарқыт, той бастар деген бар. Мысалы, үйге барып, торт жағылан бауырсақ жеп отсақ, ол да бір естелік қой, май-май алма жеп отсақ. Өскеннің жан-жары енесіне сәлем салды.
Халық әрине шапала құрды. Сәлем салды. Аха. Сөйтіп, апамыз айналайын, маңдайын жарық болсын деп маңдайынан сүйді. Халық әрине шапала құрып жатты. Аха. Москваны көрсет. Аха. Бір-біріміздің қолымызды. Сәрең. Жыламаңызсыз. Тура Калиский кинода актрисалар сияқты екенсіз. Жақсы. Сапарбай әкеміздің ұрпағы мың жасап, шырағы еш уақытта сөнбесін. Bilmiyorum, şarkı nasıl şattığım der, şattığım der.